Ie, croeso nôl ato ni am y pethau'n poethi yma yn y brif Pencampwriaeth wrth i'r beirniad tynnu'r 8 lawr i 4. Dyna fydd y drefn nesaf nawr. Fydd e'n tynnu 8 lawr i 4. Fydd e'n anerch y dorf a'r gynulleidfa sydd yma. Mae yna filoedd yma o gwmpas y cylch yn gwylio ac yn arsylwi. Pawb yn feirniad yn ffordd bach ei hun ac yna, ar ôl anerch y gynulleidfa, mi fydd e yn taro pen ôl y Pencampwr, neu'r Pencampwriaeth yn Wil? Pencampwriaeth, ie, nollol, ie. Na. Achos mae'r tarw Angus ymlaen, y tarw ifanc, mae'r fuwch semental sydd yn glamp o fuwch ymlaen a'r Charlie sydd ymlaen ar hyn o bryd. Pwy fydd y pedwerydd? Yw'r lym yn mynd i wneud i? Tipyn o sioc os na fydd un y 4 yma? Y bydd. Mae wedi cymryd amser eithon ni fewn i'r 8, so diolch yn... Mae'n siŵr iawn. Neu fe'n chwarae gêm, Gareth, falle. Ie, lle o'n bosib, ie. A bet sy'n ei gyd i feddwl. Ie. Ond mae wedi dewis 2 darw ifanc. Sori, yr hyffer Charlene ifanc. Ydy, a'r tarw ifanc. Ydy, mae e. Mae'r fuwch semental, wel, mae hon yn power mawr yn ddim, o'r deg. A'r sementals wedi cael llwyddiant yma rai blynyddoedd nôl gyda buwch glamp o fuwch tebyg i hon. Debyg iawn i hon. Ac i mi, mae'n mynd i gymryd dipyn o symud heddiw. Y fuwch blond sy'n dod blaen. A'r fuwch blond. Yndi, mae. Weithredol, yndi. Sioc i raddau bod y limosan ddim ymlaen ar ôl y tymor mae wedi cael, ond mae'r safon mor uchel fan hyn. O, dyna di ond e. A mae tast y beirniad. Fe sy'n penderfynu a diwedd y dydd. A mae llo y fuwch blond yma. Werth i weld a hithen edrych mewn cyflwr mor dda. Yndi, chwarae teg. Sa'ch wedi mae'n meddwl y cyflos am i, bys e'n goto cystal, ond chwarae teg i mae yn neud. A mae'r perchen y blond yn byw lawr ym Bristol, ynddo? Na fo, ie. A maen nhw yn fobl sydd wedi bod yn ffyddlon iawn. Ffyddlon na, mae'n bos yn dyn. A war y teg iddyn nhw, ddod allan a safon mor uchel. Sa'n cyn deud i ni yn yr ardal yn gallu troi nôl heddi a gweld y gwertheg yma. I fod yn deg i bawb sydd wedi dod â'r gwertheg yma. Maen nhw werth i gweld. O, war y teg. O, yndyn, chwarae teg. War y teg. Ac adwn ni bethau fyna, dwi'n meddwl bod y beirniad am anerch y gynulleidfa. Congratulate all the breeders for the cattle they've fetched out today. It's a tremendous line-up, and it's been a difficult job because they're all winners. And I'd like to thank all the competitors right the way through. It's been a tremendous show of cattle all day today. Thank you very much. Jack Henry wedi cael modd i fyw o Swydd Efrog gydaw Jack ac yn awr i ni'n aros i weld pwy fydd Pencampwr y biff unigol. Ble mae e'n mynd? Semental bydden ni. A'r semental sy'n mynd â hi. Mae e'n edrych, yn stopio. Dwi'n meddwl bod hi rhwng y semental a'r tarw ifanc Angus. Mi oedd yna ddosbarthiadau cryf iawn yn fyny heddi. O, mae e'n chwarae efo ni. Mae e'n chwarae efo ni. Mae e'n ôl at y fuwch blond a'r llo gwerth chweil sydd ganddi hi. Le mae e'n mynd? Mae e'n mynd at y Charlene unwaith eto. Dyma hi yn dal i ffen yn uchel. Yn dywi, Wil. Elli di byth a gwneud mwy? Na. Yn ollol. Un pip bach sydyn. Ond weli di ddim byd pertach yn y byd na cied o wertheg da yna. O, mae wedi mynd am y semental! Dwi'n licio'r semental lan o Sacwm Dandelion yw enw'r fuwch. Mae'n lyflu o fuwch. Ond yw i, war y deg. A ti bod, mae'n mynd i roi rhywbeth ar dy blat i llenwi dy boced hyn. Ti bod, hynny sy'n bwysig. Ar gil wobr yn mynd i ble tybed? I le mae'n mynd? I'r Charlene neu i'r Angus neu'r blond? Beth am y blond? Mae eisiau gwneud yn hollol sicr o'i benderfyniad. Mae'n camu nôl. O, ni'n meddwl bod e'n mynd i weid. Ni'n meddwl bod e'n mynd amdani. Na, di. Falle bydd e goia? Na.
Edrych unwaith eto ar y Charlie. Mae'n agos iawn rhan y ddwy. O, yn diwy. Mae'n Yn agos diwy. dros ben. Rhwng y ddwy yma ma hi, dwi'n meddwl. Ond byddwn ni'n real ffwliad as eithaf y tarw. A'r blond ti, A'r blond yn mynd ar gil o aber. Mae wedi bod yn driw i'w hun. Wedodd e do cyn y sioe, dwi'n ffilio am rhywbeth i fagu a rhywbeth sydd yn magu. A dyna mae wedi wneud yn dweud. A gallwch chi byth ei feo fe wedi bod yn driw i'w werthoedd ei hun, ynddo? Amser mae beirniad, ti'n gweld patrwn da'r beirniad fel ha. Gallu ddim gweld, ti'n bod... Ti byth a dadle? Na, mae stico di blan a pobl... A meddyliau'r siap mae wedi cael. Mae wedi cael dwy Pencampwriaeth yn dydi. Do. Dda. Mae patrwm da ge. Mae wedi dangos fel beirniad bod e moyn seis. A mae rhaid i gael seis i dal i bile. A mae doi lo gyda nhw hefyd. Ynddi, mae wedi cael dwy fuwch sydd wedi profi hynna'n efo'r ffordd i traed. Yn union. Perffaith fwyaf. Dwy fuwch gwerth chweil, a mae wedi bod yn bleser bod yma i weld y cyfan ac wylio'r cyfan. Gareth James o Twfton, Will Owen o Gricieth, gai ddiolch i chi'ch dau. A dau, wylai chi fori ar gyfer y tîm o bimp? Wel, edrych ymlaen eto nhw. Mae wedi bod yn bleser eich cael chi nôl yma gyda ni. Mae'n bod yn bleser, chywad. Mae bobl wedi weithio mor galed dros i sioe. Mae'n bwysig bod ni'n cael yr anifiliad iawn yn ennill. Mae'n dra bwysig. Neis i gael ei nôl. Mae'n neis i weld ein. Ydy, fel par o slippers. Hen par o slipper. Dau, diolch o galon, diolch i chi'ch tri. A wy'n deall nawr te bod yna foment fawr arall yn digwydd yn y briodas a nia sydd yna yn ei chanol i. A dyma nhw y perchnogion hapus. I don't know where to go first. Congratulations, llonggorchiadau, Jimmy McMillan. Thank you very much. Llonggorchiadau, congratulations. How does it feel to be the champion here? Tremendous. It's the third time I've done it. It's a great feeling. What's the story with this cow? She's 7 years old and it's the first year she's ever been out. First year? Yeah, and she won the English National Show at Royal Norfolk a few weeks back there. Cracking calf. Very good calf, 28th April. And our other son from last year's up in the shed. Incredible, incredible. How many sementals have you got? We've got 120 cows on the farm. Yeah. All calved down? All calved down. Last one was yesterday, yeah. And win here at the Royal Welsh is always a tremendous feeling, but when you look back and look at the quality of cattle here this year, it must be extra special. It is. I mean, there's some tremendous champions in here, and to win this means everything. Llonggorchiadau, there'll be some celebrations tonight. It probably will be, yeah. Probably will be. And well deserved. Llonggorchiadau. Thank you very Great much. to see you down with us in Wales. Thank you. Well done. Thank you. Diolch yn fawr.